xã rồi, biọc kí phơi tiêu ngân. Biọc sân quan tắc tấn phê ha ngân nhớ than, chang hả lan quan cái xác bên lông thử phê khuăn. Khai cơm bên hào quang, nam phê vi, phê vi khẩn thử ưn biọc mu va. Phek khuăn khẩn sân nhà mũ công a phek nông phai, pay leo lek ca lông phek thứ nam bang. Phek lông cứng hào quang, nam ôn, ôn chưng păn ngón cái thứ mày, quay păn quay thứ lại, phải điêu chắp tính ba, cầu khá cha đa cơm. Phật phủ chăm na phek, sắc kinh khâu van dài, khâu lông na, cứng kinh pa van dài pa lông nằm, dài khâu lông nằm pên dương vang. Dài pa lông na pên dương bióc, pên dương tăng, pên bióc phu chang. Pên dương tăng, pên va phu phép, dạo kinh tắt thu thép thoi thương. Vi lông lâu du chơ cương trùng, sao tương bô lót lạm phi phan, tương ải bô mi lô tam tiền. Ngải tin bô mi lô tam píc ca sa vam bô mi tích chang đin, xe mi tăng píc bên a hương, bên chang kiêu chang kinh. Dường cha vai bên trung, bên sao khai đuôi nam, bắc sao quang đuôi mốc ca bắc ca khay nhá kinh khao tăng. Bác quan khay nhá say con nam sao vi, bác ca lông sao vi cứng nam. Bác quan lông sao tăng cứng mòn, sao pay tham văn chưng đáy tức ca, sao pay chất văn chưng đáy thun, chưng păn nam seng trôi sao tăng. Chưng păn nam seng tạo hào quang con nam sao vi, sao lông lươn, cha tăng, sao lông lang song tung. Được chị ơi. Sao lông lươn cha tăng màn bióc lung đa mi hương, sao lông lang cha chung màn hương, lục sam chang văn mi khâu, chang văn mi khâu phước ma văn. Chang văn mi khâu san ma sing, khâu phước ma bắc cá văn say, khâu san ma màn hương, màn va, bắc văn lâu văn chương. Văn chương bên bắc cá pay xa, văn say bên nhà quan lâu pay thắp, bắc cá sao khâu mạ xin lung. Sao khâu lung tin tay, sao au ngân tân trư pet ke, bắc cá sao tuân vi đíp vi cay tơ cay. ví đếp tông phương bố mà van, Nam Phung chung gian bố mà kham, Bắc cả sau đảy ví lễ an. Bác quan sau đảy tang lễ gia lung nam, soi sa mư tu khai pon cung, con nam soi hương mư nhà quan pon tì. Xem ma si tì piêng vang phá phây chân phu na ri bác căn ra pon cung, trip si tì a po mỏ pon cung. Trip a si tì a sa hoàng Việt Văn Lang, Lạng Sơn pon cung, lục nam mau thô ký chứng minh. Con nam hâu thổ công chứng kiến, lung nam soi ra khân thô ký mỉ pa, soi ra khân thô ký sa khuăn, soi hương khân thổ công sa khay. Sa khay mê óc khọ chân cha, nhị đang đang nhị minh, cầu ngột văn so câu, văn tộc phạc văn thác reng, đảy chất trực tốc khúp đến pi. Mê óc mưn chắp ba đầu lạy, mê mi mưn khảy du trang thân, đảy kỉ bươn ma khua, đảy si ha bươn ma lăng. Văn nảy chưng căm khẩu phước ma van, văn nảy chưng căm khẩu san ma màn hương, ma bác quan lầu sinh, ma bác cá lầu sao, ma nhà quan lầu thấp. Lao tu lươn mưn phết lăng vả, lao cha tăng mưn sa lăng đảy, bác cả tha cha mưa khai lai tu nhà quan, cha mưa không lai tang, cha qua mương săn thô ký nhà quan, cha qua tam thô công. Lao thô ký du bố an, lao thô công du bố on, thô ký khai tu, khai song phạc pạc tu pạc song phen, khai lục ốc tông lấy pang pha, khai con ốc tông na pan đan. Bác cả cha mưa khai lai tu nhà quan, cha mưa không lai tang, cha mưa tỉ lươn thêm tỉ làng, tỉ mừng kinh đinh mừng du, lao tỉ lươn phàm trại phàm trang. Pham bưng trại to ma, pham bưng sa to teo, pham mảy mơ nam tin khân nắp ba lao pham mơ khôn khổ bác pham, xì kỳ lông bạc đàng, lao lai lục chàng khai pên to cheng. Lao a lai con chàng heng pên to đa, cheng mác cheng tôm cheng lì cheng lây cheng na, cheng mưa đa thổ tỉ, cheng pay mưa na thổ công. Bác cả sâm dưỡng bóc sa khuăn nhà quan, sâm dưỡng ma cha khai lục nam, nhăng chín xạ lai tu. Con nam cha mưa không lai tang, bác cả soi sa khân thay ke, thay ke họ ủng cha thay ke trip tri ti sang sương. Xe tin ơi nang tin, nang a nang côn a dăm a pếc ma, nang a nang côn dăm, soi sa mơ bác cả mỉ pang, soi sa mơ bác cả sa khuăn, soi hương mơ bác quan a sa khay. Sa khay mê óc khọ chân cha, nhị ninh đang nhị minh đảy, chặt a thiếp máu cúp đen pi, ma cắp kín cậu họ bê cha, hà đang đang hà minh thun ké hưng pi thun nên hưng khúc. Mê óc mưn Măn nả kỉ khúp nây tang chắp đaư lảy, me mì măn tang khay dú chang thân. Kin bô ngon non bô đảy, lao tham ví siu lông, lao hôn chông măn siu than. Nhị ngột văn nhị tham, căm khẩu phước mà ban, căm khẩu than mà nhà quan lầu sing, khẩu phước mọi khai mọi pay xa, khẩu than mọi không mọi pay thắp. Thắp tâng mưa ê ra chô nhị chông, tham chô thi chông, hà chô hốc chất pet cầu chô chông, lao đăm thầu đăm mi, đăm chung chi thầu ốc. Mưa son chô tay khôm, mưa son chông tay khô, lao đăm thầu đăm mi, mưa son chô bô an, mưa son chông bô on. Bác cả cha mưa tham mẹ mụ, nhà quan cha mưa cấu mụ sưng, lao mụ mẹ du bô an, mụ tham du bô on, lao thổ a mình bang, lao khoan a mẹ mi măn mình yêu, khúp nây khảu thin pi bươn nây khảu hàn. Lao sang khảu ti păn cư, lao sang bơ ti păn năm, bác cả sâm dưỡng bóc xa khoăn, nhà quan sâm dưỡng ma xa khay, lung nam nhăng chín xạ lai tu, con nam nhăng soi dưỡng lai tàng. Soi ta khân thay ke, thay ke họ mông cha lộc cha pháp kinh thẳng cha, thân tai quan lầu tăng, ma tạo phúc thô lô thiên chương. Soi ta mơ bác cả vì a xa khoăn, soi hương mơ bác quan la xa khay, xa khay mẹ óc ca mân, kỉ khúp nây du bô an, kỉ nên nây du bô on. Mẹ óc lao tham ví siu lông, lao hôn chông mân siu than, lao đăm thầu đăm mi đăm chung chi thầu óc phu mạ cắp say kin phu kim cắp say du, điệp đại khay thâng, au ví pay căm, lao au hôn khoăn mân pay co. Lao đảy thư khen gen thư ví, au ví mẹ óc pay căm, au hôn khoăn mẹ mi mân pay co, bác cả cha mưa phăn mộ, nhà quan cha qua ô phăn sam. Lao phăn mộ bô đảy kin, phăn tham bô đảy du, phăn mộ mi lác máy khảu chim, phăn tham mi mật meng khảu thả, bác cả niệm sư thay giá lâm. Nhà quan niệm sư kinh giá lao, chỉ cay thay mắt thu gióm hăn, chỉ cay lung mắt ngà gióm piót ta, bác cả sâm dưỡng bióc xa khoăn, nhà quan sâm dưỡng ma xa khay. Lung nam nhăng chín xạ lai tu, con nam nhăng soi dưỡng lai tàng, soi thả khân thay ke. Thay ke, thay ke họ ung cha, thay ke họ săm cha, lần cha, chu cha, thay ke thiên sinh thiên bảo, pháp dẹng sinh phay. Sinh ly sĩ sang cô tang, phục chính chung văn thong tam vì cho pha, pet cấu vì cho thầy, soi ta mơ bác cả cha khoăn, soi hương mơ bác quan cha khay. Cha khay mẹ óc họ trần cha nhị ninh đang nhị minh, đảy chất thốc khúp đen pi, văn nảy mi khẩu phước mà van, văn nảy mi khẩu than mà sinh. Bác ca sâm dưỡng bóc sa khuăn, bác quan sâm dưỡng ma chả khay, lung nam nhăng chín xạ lai tu, con nam nhăng soi dưỡng lai tảng, soi khả khân khay ke, khay a ke a họ đi chang. Khay ke mi a na phu tải hùng, thông thiên pếc khéc tải hùng, lăn kinh pa căn tắc a táo linh hùng, khay ke khí dụng khí quang vi sinh trong pháp chung pháp dung pháp phung. Vi minh chân dung sinh pang, phúc thông pháp chi pháp a thinh thiên a công hà linh vi sinh ly vi tơ gen vi tình phương, trong tham vi cho pháp pết cấu vi cho thay, soi trà mơ bác cả cha khuăn, soi ương mơ nhà quan la cha khay. Bác ca niệm trứ thấy gia lâm, nhà quan niệm trứ kinh gia lao, chỉ cay thay mắt thu dòm hăn, chỉ cay luông mắt nga dòm piót, lục nam nhăng chín xạ lai tu, con nam nhăng soi dưỡng lai tảng, soi thả khân khay ke nông cha, khay ke cốc a lươn nông cha lâu mi o, cho lươn cho pháp họ nông cha lâu mi khay. Khay pháp cho khay trên, khay mo cho khay tạo, ma tạo phúc thô lô thím chương, khay a cốc a khay ke mê pháp lung. Khay ke pháp dung, pháp kim, pháp a tiên, pháp chăn, tạo eng, tạo tào, tạo vạng, tạo pha. Khay ke cấp bằng thầu, khay cấp sắc họ ung cha, trong tham vi cho pháp, pét cậu vi cho khay, soi thả mơ bác cả cha khuăn, soi ương mơ nhà quan cha khay. Bác cả cha mơ khai lai tu, nhà quan cha mơ không lai tảng, cha mơ ất chỗ nhị trong tam chỗ thi trong hà chỗ, cha đa pê đa cầu chỗ trong. Lao đăm thầu đăm mi đăm chung chi thầu óc ca. Mưn a điệp a đảy cải thơng au vi mê óc pay căm, au hồn khuăn mê mi mưn pay co. Mê óc ki khúp nây du bô an, mê mi ki a van nây kin a du bô ôn, chưng căm khâu bưc ma bác cả tó pháp coi sư căm khâu than, ma tó tin tó thay coi a pháp. Bác cả sâm dưỡng bóc sa khuăn, bác quan sâm dưỡng ma sa khay, lung nam nhăng chín xạ lai tu, con nam nhăng soi dưỡng lai tảng, soi thả khân khay ke hùng cha. Khay a ke dưỡng cha, nguyện cha, săm cha, pôn cha, la cha, lăm cha, lưng cha, tham chắp ti pô sâu, cúc tin tăng tộc đồ. Khay ke trip tri ti pô ven, an mạ lăn khay ô ma cha, hải cha đang chung then, tảng cha đang chung then, thong khai chon nét khai soi ương, thong không chon nét không soi trà, soi trà mơ bác cả sa khuăn, bác quan sa thô. Bác quan sa khay, bác cả cha mơ phăn mộ, nhà quan cha qua ổ phăn tham, la phăn.